lagi di channel Zaira. Kali ini kita akan melihat burung ya guys. Ini burung bubut namanya guys. Dia masih anakan tapi guys. Guys, anakan guys. Ini guys, burung bubut namanya guys. Burung bubut. Jadi guys, dicopot guys. Ini namanya burung bubut guys. Jadi ini burung bubut ya, masih anak. Suaranya gede ini mesti ini guys, burung bubutnya guys. Tuh kalau mau lihat nih, burung bubut guys. Ini namanya burung bubut guys. Guys, lihat guys. Nah, itu bubut guys. Dia kok diam ya guys? Bunyi lagi. Jadi ini namanya masih hujan guys. Hujan banget guys. Ini burung bubutnya guys. Ini emak-emaknya. Ini kura-kura juga. Nah, ini kura-kura yang kita tonton kemarin nih guys. Ini juga dikasih makan ikan. Nah, ini burungnya bubut. Burung bubutnya guys. Ini masih hujan ya guys. Tuh guys, hujan nih guys. Kali ini kita akan melihat burung ya guys. Nah, ini tadi burung bubut guys. Ini masih anakan, bukan bayi. Iya, anakan. Nah, ini burung bubut. Kalau ini burung biasa guys. Nah, ini burung bubut. Ini dek raska. Nah, itu burung bubut ya guys. Makan apa sih? Nah guys, assalamualaikum.